Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kita, Si Pak Kudo 97, bersama kami di sini ya, dengan Bang Sugeng Bule, supir kita ya, supir terganteng ada di dunia ini. Juga Sunguk Mipih yang lagi bangun tidur tadi ya, ada garis-garis di wajahnya. Ah, ini ada bintang tamu kita nih yang mahal bayarannya kayaknya nih. Bang Salwindra. Bang Salwindra ya, dari Solok ya. Halo. Halo, ya, soalnya. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Bulan puaso ka tibo, bulan puaso ka tibo. Gembira awak bulan puaso tibo mah. Bisa marasoan urang nan lapa-lapa nak makan salamo ko, ha, tu diuji awak ndak lah makan awak dah. Puaso manahan haus dan lapar. Ayo takana den. Tu rumah ka dijadian tu tampek manikah kanakan, buliah imam masuak mah. Alun bacat dah. Patang lah bacat dah. Mulai hari lah ngalupeh lah liak. Tu ndak mungkin pitih nan abih untuak mancat ka mancat san deh. Tu buliah nak ka mantan tando weh isuak. Dari ma ko? Iko aja liak Pak Jaguang. Pak Jaguang ko alun dapek mamanen ni. Ah, biasonyo bulek. Ah, kini bulek ado jaguangnyo yo, kiro lakuan ni dulu. Bulek ka baliak lah, Cal. Ndak mungkin ambiak jaguang tu. Aka buyuang si Itam lah. Buyuang Itam ko acok ambiak jaguang ko. Oh, jadilah. Iko dia turuik yang buyuang Itam tu ka rumah. Sebentar, eh. Cak, alah, tambah gagah, Pak Den. Ah, iyo dah, ka rumah ni datang. Ko Sugeng, Pak, bawa lah ko musibah, mah. Musibah apo, Pak? Mangapo cari mano-mano siko? Ah, mandeh paniang dan duduak lah siko, duduak lah siko. Duduak siko, Pak. Jan tagak, Pak, ka capek, ah. Ndak tagak lah, duduak lah, tagak dulu ko. Beko bisuak iko kan, dak duduak. Dah, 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 kan? Duduak, duduak, kopi dak tahu lah. Beko lah kopi, baru tibo nak kopi sakali. Tibo kawan kopi babuekan. Ah, tu lah, duduak sinan. Ah, itu anu, ah, mati ayam. Ndak, mati ayam deh. Ko ampak rumah ko, ko tang cat rancak mah tu lah putiah lah liak ah. Ah, rumah kan tagak mah ko. Tagak rumah, cat lai. Oh, cat cat lai. Ini kan, ini kan apo, ah, ulang tahun. Ah, sekaligus tu peresmian rumah ko untuak mapan bulek mah. Buleknyo kan malam 27 kan nikah mah. Tu kok dapek lah, dah sudah cat ndak eh. Ha, paniang den sia nan mancat, ko mulai hari lah malokak eh. Heh, masalah cat, Gang. Wah, Sugeng, ahli dari macat. Ah, ka dicat. Tadi bisa dicat, wah. Iyo dah, pandai, Mak. Pandai macat, Cak? Iyo. Tak pernah nampak den deh. Mantap. Iko, ah, tukang yang kapalo tukang yo dah, kah? Antari ko nak picayo. Skill den. Menara Eiffel tu, ah. Aden macat. Nan di Prancis ni kan? Ha. Gang macat dah? Jok-jok di lua nagari tu, ah, lah den tampuah. Mano den nak cayo den gang dah kah? Tapi bialah tu, nah, tapi den mambayia apo nah, gang lah sudah cak sado baru den mambayia. Mambayia, bukan masalah den. Andak itu dah. Ha? Ha, barituang lah duo lu. Dah. Lah. Ya, elok, Cal. Lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan, lah jaleh manteri tu ah. Ical je tahu baa karajo den. Tapi iyo pajanjiannyo kan. Tingga masuak manteri lah, manteri lah cat situ eh. Ah, kecek bini den ndak, den nyo suko, nyo kan surprise ulang tahun den ndak. Inyo suko warna ungu bisuak, warna ungu, warna abu-abu. Warna abu-abu. Ah, tu bek warna abu, kini nyo sadang pai ka Padang, 3 hari ampek etek eh. Jadi pulang isuak dek surprise. Ha, surprise je den kan. Ha, tu sanang ati ya. Sama sayang ka den. Biaso salah je dengan wak. Ah, manantok mantari den. Kurang mah manteri sayang manteri eh. Ari cat, ada cat-cat manteri. Barasiah-barasiah deh. Ai, man ko kan ari pagi ko. Ya. Ari ko sore salasai den mah. Ah, cat. Yo kan profesional sampai ka Prancis ya. Ah, itu. Ah, iya, sambil ko rokok deh salasai den mah. Ah, deh, deh. Lah, yang paling tinggal ko lu ah. Jadi. Cat ko deh. Jadi aman, deh, cat tu deh ko. Warna abu-abu deh. Abu-abu ya. Lah. Ah, aman deh. Ah, lah, geng. Alah, jadi. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko nan ka dicat mantari, sabanta deh ni. Tibo mantari ko mintak. Datu Ita Menteri. Ah, tu maha nan, geng. Ah, bali cat maha ini tu. Nah. Nah. Lah elok lah madok dia. Nah, nah. Apo ni, nah? Minta maaf, nah. Ni, minta maaf Ari ah. Yo, Ari nak dokek ni ah. Lah tarogak nak babini. Babini? Iyo. Iyo, ado nak bini lo dinyo, Dan. Taragak lo dinyo. Iko serius ko, Gimau. Copek ko bisuak ka eh ko, ansua lai ko. Hah? Mancapek inyo, bilo inyo tandang bacewek, gai? Rumah urang tuo paja nen. Tiap-tiap tahu nan ramai ni sampiangnyo. Ha. Ha. Minggu ko eh mantan tando dah. Eh. Ibo ati den dangai minggu mantan tando nan. Tu sia teh kawan den bisuak lai. Ah, itu nan yo urusan nan, nan. Kok sia kawan nan. Kalau nak batanyo nan, tanyakan pada rumput yang bergoyang. Jadi lah, Ndan, salamaik untuak Ndan, Ndan, tuntuang lancar lah, bisuak lah. Ko ado tanyo malam ka rumpuik yang bergoyang tu beko. Tu bulan puaso tu, Ndan, suak nyuruh ya. Aso nan. Kan? Mak. Apo nak kan? Kan Mak ka maapo rumah awak nan apo nah? Ah, ka mancai. Ah, ancek rumah jadi sakalian, etek kan, nyo kan ka ulang tahun lah pas akan nikah nen. Oh, iyo. Jadi, basobok jo Sugeng, ceknyo pandai mancatnyo. Heeh. Aduh, ragu deh nyo pandai mancat. Keceknyo nyo mancat sampai ka Menara Eiffel nyo, Perancis nyo. Oh, tai nyo. Di lua-lua, oh. Lua mano tu, ya? Iyo, cando salibawan, sungai, di Lubuak lah tapakai tu. Maleh juo macetnyo, buai. Banyak ro. Itu lah, ni curiga den dinyo sana, eh. Anak tu dah, aku ado misi yang kalian, aku rencana dan. Lu tekan tengok mari. Nah. Ah, iyo, iyo, iyo. Lah, ha? Lah. Mantap. Sama tadi, rumah lah siap ya, Den, wah. Iko mah siap, ko bakak warna merah pacak kah? Ah, merah, abu-abu, tapi abu-abu nan tadi deh. Dek, mato kan lah, dah tuo lah. Nampak merah warna kecek abu-abu, dia minta abu-abu. Ado contoh mentari. Ko merah ko mah cek den. Merah ko merah lah, carilah urang ko kok sia nan lalu sikuak tanyo urang ko. Iko naiak ko dah garing mentari ko. Ah, tu kanakan tu, ah, tu, ah. Ah, bulek jo sunguk tu, ah. Ah, tanyo kinyo lah. Lah, mato dia nan kanai dia tu tadi. Ade, pokok eh, sia nan salah beko matonyo pelok lah. Ah, jadilah itu. Jadi ndak ada dah. Ah, nakan, mari nakan. Yo, Mak. Kuah lah mamak suruah mancak warna, apo, ungu, ungu lah, nah, aku lah sasek dan wah, abu-abu. Ha. Anu cak warna merah. Nak merah nampak kah? Ba tu ndak sasuai model kecek ante nan lo. Ha, ante suko nan abu-abu nak? Yo. Ha. Ijo boleh agus ini. Merah ni ado awak ijo boleh agus. Ndak luah, merah je deh. Ayo lah samo kalian empat ni. Ah, sehat betul kalian empat ni. Ha. Pak lah sehat, ko lah batanyo ka urang ko. Ko iyo kanakan ko kawan eh, ko kawan eh, ko lah beda nak kanakan nak. Nah, iko lah Yuang. Tanyo urang sakali di Wang. Mano nampak namo warna? Warna sirah. Sirah merah. Nah, ko adil lah, ndak ado den mambayia dah. Aja lah cari tukang cat lain ko, ko bah. Yalah, tu tadi. Habih hari sahari ni ndak rumah warna sirah cat ni. Lah, itu tadi ya, pulang lah, lai. Waktu den salah, Pak, den. Iya. Timo gaji bisa apo i kami fund, eh? Wah, ado lo salah, wah. Apo tu? Ah, nampak rica rumah Bintari tu warna e. Kan lai abu-abu tu. Apo lo salah lai tu? Hah? Abu-abu? Iyo. Karajo ni tu. Ado nimo lah 1 juta deh. Ai, walah caro. Macet lah habih. Alah baladang mantari di pungguak Sugeng, Mak. Baa caro lah. Baa lah ka sampai ka bini ko. Pitih untuak bali baju rayo lah tapakai untuak bali cat, wah. Awak lah tasalam lo, lah deal lo, ha. Baa lo ka baliak tak pitih dah. Model iko nak talok den pulang ko. Alah dikungkang tadi bini den ikonyo. Adeh. Yo, ado urang ka maambiak aguang dak? Maambiak ado. Cari neh. Ado ka maambiak dah. Ado dah. Ka mambali ka tadi? Ado. Ah, tampak yang yuang. Singgah. Singgah.